Ena enn zoli boug ladan ki mo bien kontan li, se li. Bien kontan li. E so kouler mem extra. Kan li abiye mem extra, mo dir ou. Kouma bann la dir, ah, chaud au cœur. Zot kone kisannla? Non, pa Shakil. Ki Shakil, Shakil? Ofet, enn zafer, mo, Daoud? Shakil ti avoy mwa mesaz. Wi, mo ti travay pou li pou eleksion. Wi, li avoy mwa mesaz, dir mwa koumsa, "Viens me voir." Mo dir, "Eta Daoud, tann twa, li koup koup twa la. Ti kouyon. Petet sa ti "Viens me voir". Mo kone mo zoli, me mo pa pou al ar twa. Pa li, ena enn lot boug mo pe dir, bien zoli zoli la. Kouma li apel li la? Jagat Pwal. Ou konn li? E se mo Morisien, we, hein? Boug la koko sov, hein? Boug la pena labarb. Selman zot kriye li Jagat Pwal. Zot make sa enn alarming situation. Pa fasil ar zot sa. Ena enn lot boug mo pa kontan ditou dan parlman. Mo prefer dir zot ki mo espere pa dan lasal. Loudspeaker. Zot konn li? Loudspeaker. E sa boug la, we. Parfwa kan li diboute pou li koze koumsa la, mo dir, "Daoud, sorti dan lasam ale, Daoud. Daoud, met pil dan leker, li pou touy mo mari." Koumsa kriye. Ake!